nga nagaataman sa inda. Tauwining kapahingalua na daing kasagkoran, an gabos sa nagadan, asin rangaha, an gabos sa nagmumundo. Warasan sa muya an grasya, sa panahon na inining kadipisilan, na maghingawa para sa karahayan kan gabos, asin siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan mi manlugod ining krisis, huli kan sa muyang pagmakulog, asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdara ini sa mo sa kompersyon, asin kabanalan. Inigabos hinahagad niya mo, huli kay sa Kristo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade, kaiba mo asin kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina ni Diyos, haray pagpabayai ang samuyang mga kahagadan asin mga pangangaipo, alagad agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na berhen. Amen. Santa Maria, kaumayan nin mga nagahelang. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagimarhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabutan asin nautob an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kami mabibirikan kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong makasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibimog kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibimog kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibimog kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. An intention po kan sa tong Santa Misa, iyon mga minasunod. Pasasalamat sa kahagadan kan Latosa family, Alava family, asin man kan Abordo family. Special na intention sa kahagadan ni Lita Mendones. Special na intention for Adrian sa kahagadan ni Raquel and Andrew. Ipamibiman niya to ang kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Salvasyon sa kahagadan ni Dr. Joel Zan, Charlie May Joseph, ni Carlo Magno M. Diaz and family, Froilan, ni Rosie B. Azopardo and Cantara family, Yumeriano, kan Akende family, Ilumina and Agapito, kan Gesta family, Domingo Jr., ni Joseph Verhel and family, Verna, kan Belleza family, sa kalag ni Juan and Gloria, Pilar, Silvia and Antonio, Ruben, Higino, Andro Juanito, asin Miriam, sa kahagadan ni Rosie B. Azopardo and Cantara family, Ronald, kan Morales family, Francisco, ni Margie Balonzo and family, Emmanuel, kan Lorica family, Nicanor Sr. and Eugenia, kan Abordo family, Domingo, ni Evelyn Atinto, asin man sa kalag ni Isabelo Jr., ni LV Alamo.
Sa giraray Diyos maray na aga sa indugabos mga tugang. Ngunyan iyo ang ika-28 Domingo sa ordinaryong panahon. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon. Ang lambang biyaya na sa tong inaako sa kagurangnan, gikan sa iyang pagkamuot asin pagkamatinao. Dawa na kita daay magmangno sa pagkamarahayon ni Diyos, daay iyan makakaulang sa padagos sa pagwaras niya nin biyaya sa satuya. Alagad, ang puso na nagpapahalaga sa pagkamarahayon ning kagurangnan, asin padagos sa nagpapasalamat, minabukas sa pag-ako kan mas urog pang mga biyaya, huli ta kita mas napaparani sa burabo din gabos na karahayan. Sa satuyang ebanghelyo, ang Samaritano, iyo ang nagpasalamat kay Jesus sa biyaya nin pagbulong, asin sa pagbukas kan sa iyang puso, inako ang balaog din pagtubod. Siring sa iya, hagadun ta kay Jesus, na ang sa tong mga puso, padago sa magpasalamat, tanganing kitaman, maging tunay na saksi niya sa satuyang banwaan. Ngunyan, iyuman ang Indigenous Peoples Sunday. Banwaan ni Diyos ang satuya pong selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Alan Apuli. Matindog po ang gabos asin sarbay na mag-awit sa pagpuon. Iningal daw gimo amagkaglala, ngaling magkatiripot, liwan magdurugang, mga aki mo kami, piniling malumaan, kuya unyan kami, sa banal mong erokan, napupungaw ikahinihina. Manyabayawan tang ikang rukyaw, nagmamahutikan magkaibahan, mamatean sa taon niya munyan. Magayagayang magkurahaw, magayagayang magsarayaw, itaas ang kalag sa pagumaw sa pagumaw. Magayagayang magkurahaw, magayagayang magsarayaw, sa mga awit ng Diyos ipaglangkaw. Sa mga awit ng Diyos ipaglangkaw. Sa ngaran ka nama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ang pagkamot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, akuntan sa tong mga kasalan, tangani magkaniw kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kisan na Maria, dani na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa tuwan Diyos na makakamhan asim pagkapatawadan sa tong mga kasalan, darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kanurang ng maheraka, kagurang ng maheraka, Kristo
et Raka. Gloria in excelsis Deo. Kapurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tao marahay at buod. Ginoo maumi ka, rinunyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika. Pinapasalamatan mi ka, huli ka, nagula mo, kamurawayan. Kaguram na Diyos, adeng nangitnon, Diyos Ama magkakamhan. Kaguram na nakimuto, Heso Kristo, kaguram na Diyos, Cordero kan Diyos, akin ka naman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan, kan ginapan, kaheraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan, kan ginapan, ako aan sa mong pag-imahera. Ikaw na nagtutukaw sa tuo ka naman, kahaheraki kami. Dahil kasanaan banal, ikasanaan kaguramnan, ikasanaan urot, kahalangkaw. Heso Kristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan ka Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, danay naan sa imong grasya, manginotan asin magsunod sa mo. Asin padagos kaming gibuhon na maurop sa mga gibong marhay. Uli kay Jesucristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kay bumong nabubuhay sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahunan kan mga panahon. Amen. Siring sa Samaritano sa Ebanghelyo, ang general na sinaaman, bako man miyemero kan piniling banwaan, alagad binulong siya ni Diyos in Israel, asin dahil digdi, nagpasalamat sa iya. An enot na babasahon. Pagbasa sa ikadawang libro nin mga hade. Sinaaman na taga Syria, nagduman asin nagkarigo sin makapito sa Jordan. Susog sa ipinagbuot sa iya ni Eliseo. Asin ang sa iyang laman, naging malinig, siring sa laman nin sanit na aki. Sinaaman kaiba ang gabos niyang kairiba. Nagbalik kay Eliseo. Naglaog, nagtindog sa atubang niya, asin nagsabi, ngunyan aram ko na, nadain ni ibang Diyos sa bilog na kinakban, kundi ang Diyos nin Israel. Ipinakikimahera ko sa imo, na akuon mo ining dulot nin sa imong surugoon. Alagad si Eliseo nagsabi, buhay ang kagurangnan na sa kuyang pinaglilingkudan. Dai ako maako nin anuman. Pinirit siya ni Naaman na akuon ang dulot. Alagad, habo ng God. Dangan si Naaman nagsabi, kung dai mo akuon, tuguti ang sa imong surugoon, taawanin daga na madadara nin duwang mula. Huli tapuon ngunyan, ang sa imong surugoon, dai na madulot nin atang sa ibang Diyos, kundi sa kagurangnan.
Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Ipinahayag ning kagurangnan ang kaligtasan sa mga banwaan. Ipinahayag din kagurangnan ang kaligtasan sa mga banwaan. Bagong awit, awiton nindo sa kagurangnan. Huli ta siya nagibo nin mga ngangalasan. An sa iyang tuong kamot asin banal na takyag, nagdulot ning kaligtasan. Ipinahayag din kagurangnan ang kaligtasan sa mga banwaan. Ipinahayag ning kagurangnan ang kaligtasan. Ipinahayag ang katanusan sa mga banwaan. Ipinagirumdum ang sa iyang katutuuhan, asin pagkamuot sa harong nin Israel. Ipinahayag din kagurangnan ang kaligtasan sa mga banwaan. Ang gabo sa daga nakahiling kan kaligtasan nin sa tuyang Diyos. Ang bilog na kinakban magkukurahaw sa kagurangnan. Magkukurahaw sa dakulang kaugmahan. Ipinahayag din kagurangnan ang kaligtasan sa mga banwaan. Si San Pablo sarong modelo nin pagpapasalamat, hulita sa tahaw kan sa iyang pagkabilanggo, pinahalagahan niya ang paglaom na itinatao kan pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat kan satong kagurangnan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Girumduma si Jesucristo na binuhay liwat sa magadan, gikan kay David. Iyan ang marhay na bareta na pinaguhulit ko. Huli sa marhay na bareta, nagudusa ako, nakakadinahan nagarasarong kriminal. Alagad ang tataramo ng Diyos dahil nakakadinahan. Kaya tinitiis ko inigabos para sa mga banal ng Diyos. Tanganing sindaman, magkamit kan kaligtasan na yaon kay Kristo Jesus. Asin madadarasinda sa ding katapusan na kamurawayan. An kasabihan na initotoo, kung kita magadan, kaiba niya. Mababuhay man kita, kaiba niya. Kung kita makatagal, maghahadi man kita, kaiba niya. Kung sayumahan ta siya, sasayumahan man niya kita. Kung kita bakong maimbod, siya nagadanay na maimbod, hulit rin siya makakasayuma sa sadiri niya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ang tataramo ng Diyos, iyo ang tinapay ng buhay. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo sosog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan pasiring si Jesus sa Jerusalem, nag-agi siya sa pagdulunan kan Samaria asin Galilea. Palaog na siya sa sarong baryo, kan sabaton siya nin 10 dauton. Nagtindog sinda sa harayo asin kuminurahaw. Jesus kagurangnan, kahiraki man kami. Nahiling sinda ni Jesus asin sinabihan, lakaw pumahiling kamo sa mga padi. Sa dalan pa sana,
nagkarilinigan na sinda. Ansaro sa inda, pakahiling na nalinigan na siya, nagbalik na nag-uumaw sa Diyos sa makusog na tingog. Nagdapa siya sa atubangan ni Jesus sa kanagpasalamat. Ang tawong ini, Samaritano. Naghapot si Jesus, bakong 10 ang narahay? Hain an siyam. Ta daw taan dayuhan sa nang ini, ang nagbalik sa pagpasalamat sa Diyos. Dangan sinabihan siya ni Jesus, tumindog ka, puli na, an sa imong pagtubod, iyo ang nagpaumay sa imo. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang ang nahinanyog niya tungo niya na ebanghelyo na kasugpon man po ini kan ebanghelyo kang nakaaging Domingo gerong nagpipresentar na koreksyon sa tuyang ebanghelyo ngunya na nadangog sa istorya kaini kan na 10 dawton na naumayan alagad saro sana ang narahay. Kan nakaaging Domingo, kung magirumduman niya to, sa okasyon na naghahagad na pakusugon ang pagtubod kan mga disipulos, si Jesucristo may inistoryaman sa sainda na mapapadapit sa behavior o ugali nin sarong amo na pagal-pagal na nga ni so sa iyang uripon o surugoon hali sa uma alagad pag-abot bamanggina, pinagpalingkod pa sa iya, asin pinakakan, so uripon, pagkatapos ng magkakanya. So, girong pinapahiling po mga tugang na very unfair man ining among ini. So, pero, ang hapot ka ito, kung magpapasalamat daa ining amo, sabi sa istorya, giro ba ko man ngaya obligasyon sa tunay sa nang sitwasyon sa ugali siguro kay ito kan mga Hudiyo amo talaga dawa nga ni pagal-pagal na ang uripon malingkod ta malingkod asin dai siya po girong utang na buot duman sa uripon girong dai siya nin obligasyon na magpasalamat. So kaya ngunyan po mga tugang na Domingo ipinipresentar ining istorya na sinurat ni San Lucas, mapapadapit sa 10 daw to na naumayan, asin saro sana nagbalik, tangani na magpasalamat. Tanganing tauban ngunyan na Domingo, na igwa kita po na obligasyon sa gabos na panahon, magpasalamat sa kagurangnan, kan man lain-lain na balaog, na itinataos sa tuya niya. Inimbo mga tugang na sarong nagbalik sa kagurangnan na saro nga ni na Samaritano. Asin sa kahuri-hurihi, pinagpuri nin mahal na Diyos an sa iyang pagtubod. So, kaya ngingibabaw niya na Domingo asin na pinupukaw kita mga tugang kan obligasyon kan lambang saro sa satuya tangani na magpasalamat. Siguro, ining temang ini mga tugang, kasubago nagmamasid-masid ako, kung kamuman po magmasid, mag-i-explikar, kunyata po daang, ang dakulo nagsisimba, babae. Elinga, masud po kamo mga tugang. Ang porsintahe, na yaon digdi sa laog kan simbahan, mga babae kaysa lalaki. Kung maski man po sa mga religious activities, mas dakul po an babae. Igwang eksplikasyon kan po mga tugang an mga psikologo. Bako man rason po mga tugang hinulita ang padi, lalaki. Nagsiring ba mga babae. Igwa naman po mga tugang na attempt kaan sa Church of England, pinag-ordinan so mga babae na maging padi, iyo manggiraray, nag-decline lugod, so nagsirimba. Kundi, ninhulita,
an mga babae daa, mas dakula ang porsentahe na madali sinda magpasalamat. An mga lalaki, mas haloy sa sainda an ugali ning pagpasalamat. Sabi sa research, an mga lalaki, ang pagpasalamat, girong tanda nin kaluyahan. Dahil ang mga lalaki, mga machisto yan, mga makusog. So, kung ang pagpasalamat, girong tanda daan nin kaluyahan. Kaya, will explain, kunyata, ang mga babae, iyo po mga tugang, ang dakulon, iyo ang nagsisilibrar. Ninhulita, sinda, nagpapasalamat. Igwa mga tugang nin mga pag-aadal ang mga psikologo, mapapadapit sa pagmating ini nin tao. Saro dyan po mga tugang, si Robert Emmons, sarong American psychologist, pinag-adalan niya po mga tugang ang mga psychological na pagmati nin tao, mapapadapit po mga tugang sa emotional psychology, sa satuyang personality psychology, maski nga ni psychology kan mga religion. Taan pagpasalamat po mga tugang, medyo konektado man sa tema ng relihiyon, ninhulita, kita sa relihiyon pinapamidbid na igwa ning ginigikana na external sa buhay nin tao. So, ini mo mga tugang, ning si Robert Emmons, pinagsambit niya po mga tugang na ang pagpasalamat daa, pag-uyon nin karahayan, it is affirmation of goodness. Ipo mga tugang, ang pag-uyon na igwanin karahayan sa kinaban. Igwanin karahayan sa mga regalo. Igwanin karahayan sa mga benepisyo na nare-receive niya to. Kaya, sa iya po mga tugang na pinag-define ang gratitude, kay ibanan niya po mga tugang, may saro pa man na psikologo na si Michael McCullough. Sabi ninda po mga tugang, ang pagpasalamat, ining attitude na ini, ang gratitude, ini po ang pagmidbid nin sarong tao na igwanin mga positibo na mga outcome sa iyang gibo. Or kaya sa iba man nin tao, may mga positibo po mga tugang na nangyayari. Resulta kan mga paghinguwa nin sarong tao. Asin pandua, sa ang gratitude, ang pagpasalamat, ini mga proseso ini po mga tugang na kung saan ang panduwang step po is pagmidbid na ining mga nangyayari sa satuyang positibong bagay, ini igwanin external na ginigikanan. So, ma-explain, ini po mga tugang, an ma-explikar, kunyata, igwa kita nin tendency na magmidbid kan mahal na Diyos. Pag may mga bagay na marhay, asin positibo na yaon sa satuya, igwa kita nin tendency na magmidbid, na igwanin sarong persona sa tema kan relihiyon, iyo nga ni ang mahal na Diyos na iyo ang ginigikanan kan mga bagay na marhay. So kaya, konektado sa tema ng relihiyon ang pagpapasalamat. Ang sa tuyang mga tugang na pagmati nin pagpasalamat, sabi man kan mga nag-aadal sa psikolohiya, nagkabaranga man po, ino kaya igwaman sila nin tulong kategories. Ang enot na po mga tugang, iyo an affective trait. Iyo ini ang nadidevelop na niya tong disposisyon sa bilog niya tong pagkabuhay, asin iyo ini mga tugang ang matataong lugar kung kita po nagiging relihiyoso. Kunyata kita po mga tugang nagdudulok sa mahal na Diyos. Ninhulit, igwan kita nin disposisyon, ano man ang kondisyon kan sa tuyang pagkabuhay, igwa kita nin disposisyon, sa inmang kita paduman, na day apektado kan sa tuya na mga experience sa buhay, na kita madulok sa mahal na Diyos na magpasalamat. Ang panduwang kategory po mga tugang, ito na mga sa pagmati niya itong pagpasalamat, may mga fluctuations man po na nangyayari. Minsan po,
sa oral daw, may mood man po kita. So kaya ang pagpasalamat minsan moody man. Moody. Dahil medyo down kita or kaya hayan sa tuya po na esteem. So minsan namamatian ta po iyan. Minsan dahil kita nakapasalamat, minsan iyo. Mood ang pagpasa. Pero may pantuluman po mga tugang na kategory. Iyo minsan ini-an midbid niya to. Every time na kita nakakareceive nin regalo, immediately nakakataram kita salamat. So, ang pagpasalamat sa pantulong kategory, iniman pagmati. Temporal na pagmati kapag igo kita nin benepisyong nakukuha. Pero kay puang kitang mamidbidan niya to, ito po mga tugang na pinakaenot. Na sana ang sa tuyang ugali nin pagpasalamat, saro na ining disposisyon should be our affective trait. Ugali na niya to. Ini po ang masadul sa satuya na pirming magsimbang Domingo, na magdulok sa kagurangnan, dahil ang pagpasalamat is an other-oriented emotion o kaya po mga tugang disposisyon nin sarong tawo. And then, ini po na kategoring ini, so mataon na siya po mga tugang nin lugar kung rason na kung saan nyata kita kadaklandigdi mga babae. Ninhulita, nakadevelop naman ang mga babae na disposisyon, ninhulita, madali sinda mag-ako kang kaluyahan ninda, unlike sa mga lalaki, kaya mas dakol ang nagdudulok asin nagsisimba, asin nagpapasalamat sa satuyang mahal na Diyos. Although may mga exemption man kayan, kaya ang mga madali magpasalamat, ito po na mga nag-aako kan sa iya po na kaluyahan. Nakakadevelop na siya ng disposisyon sa iya, sa diri, asin siya madali magdulok sa satuyang mahal na Diyos. Pag ginigibo iyan, nin tawo, igwa po mga tugang nin benepisyo. Not personal, individual. Sabi mga tugang kan mga psikologo, ang mga madali magpasalamat, medyo natatabangan sinda sa indang health. Sa inda po na salud. Lalong-lalo na sa kondisyon psikolohikal. Asin nagdadagdagan sa indang kaugmahan. Totoo man ang God, ang mga tawong ingrato po mga tugang, magabaton permian sa indang pagkabuhay. And then, ang individual na tatao magpasalamat, satisfied siya sa iyang sadiri. Ano man na minaabot sa iyang sadiri, dawa iniman sa dikit-kadikit na bagay, kontentado na siya. So kaya ang kaugmahan niya dai masusukol. And then last, ini po na attitude nin pagpasalamat, nagbabawas ini kan pagiging materialistic nin sarong tawo, nin sarong individual. So yan ang saro sa mga benepisyo kay ni para sa satuya. And then may pandua po mga tugang, igwaman ining epekto or kaya benepisyo sosyal sa kinakban, sa society. Taan pagpasalamat na po mga tugang, inaapod sindang social glue. Ang glue baga po mga tugang, nagdidikit. So, ang nagbabayin sa satuya, manlain-lain na relasyon sa pamilya, sa magturugang, sa mga magbararkada, sa workplaces, ining attitude din pagpasalamat, masdan mo man talaga, halimbawa sa lugar nin trabaho, may saro dyan po mga tugang na out of nowhere, ma-offer sa imo nin kape, ma-offer sa imo nin tubig, masabi ka, pasalamat. Namamatian mo po mga tugang, ang koneksyon nindo. So, pinagdudukot kita. Kada bis igwanin pagpasalamat, may minangisi, igwa pong pagianin pagmati, pero baloon mo po mga tugang na magwibo kanin sarong pabor, asin dahil lamang dyan ki magpasalamat. Medyo nagdidiristansya. Pero pag igwa, nin environment, nin gratitude, asin thanksgiving sa sarong lugar, yan po mga tugang girong natural na kita pinagbuburugkos. So kaya, ang pagpasalamat po mga tugang sa komunidad,
nag-i-inspirar iyan sa mga tao na maging generous, maging mapagtao, maging marahay siya, asin matinabang. Yaon po mga tugang, nadidevelop ang environment na ini. Siring man, nagpapakusog iyang kan mga relasyones. Nasambit ko na nga ni kasubago. Sa manlain-lain man na lugar, pamilyar, sa magturugang, or kaya magbararkada, siring man sa mga lugar nin trabaho. Asin, siring man po mga tugang, sa lugar nin trabaho, pinag-i-improve niya po ang klema nin pagpasalamat, pinag-improve niya po an marhay na relasyones asin pagtrabaho kan mga worker sa inman na mga workplaces hinda napapaduman. Okay, sa satuyang ebanghelyo po mga tugang, iba naman ang approach nin satuyang kagurangnan. Kan sinugo niya, ini na sampulong daw ton na magpresentar duman sa padi, siguro hilingon po i-check ang padi kung narahay talaga, pero nyaon pa sa nangani sinda sa dalan, nagbalik na, saro sana. Pero siguro narahay man, sabi ning kagurangnan, bako ngayang sampulo narahay man sinda. Di ko lang aram kung nagdiritso man ang gadso iba duman sa padi. Pero ining sarong Samaritano, namidbidan niya. Sabi tabaga po mga tugang, ang proseso kaining pagpasalamat, pagmidbid, enot, na igwanin positive na outcome sa buhay. Panduwa, pagmidbid na ining positive na ini na nangyari sa tuya, hali sa sarong external na ginigikanan. So ining pangatugang na daw to na ini, namidbidan niya ining duwa. Ining prosesong ining pagpasalamat, nyaon sa iya. Minibid niya, so karahayan na niya naginibo sa iya. As in, inigikan sa sarong external na source, kaya minidbid niya po si Jesucristo. Siguro nahiling kan na Samaritano, ang padi si Jesucristo, siya ang halangkaw na padi. Iyo mga tugang ang papasalamatan. Iyo po ang mimidbidon. And pinuri ning kagurangnan ang sa iya po na pagtubon. Iyo ang nakapagligtas sa iya. So ini po mga tugang na mga istoryang ini, mag-inspirar man lugod sa satuya, maglalaki man kita o magbabae, igwa kita nin pangapuda na magpasalamat, magdevelop nin saro na disposisyon sa satuya, na sa diri, ano pa man na kondisyon, ano pa man na eksperyensya kita, ano pa man po na mga inaagihan niyato sa buhay, igwa kita nin obligasyon na magpasalamat sa kagurangnan, ninhulita siya ang external na ginigikan ng kanggabos na bagay na marhay. Asin ini po na pagpasalamat, nagtataong benepisyo sa satuya, magiman personal o kaya sa komunidad. Asin ang pagpasalamat po mga tugang, iniginigibon niyato sa pagdulok sa satuyang mahal na Diyos, ang pagsimba duro Domingo, pagpangadji sa iya, ini mga ekspresyones nin pagpasalamat, asin ini mahalaga na kung saan pinupuri nin satuyang kagurangnan. Girumdumon niya to po mga tugang, ang mga nagpapasalamat, igwas badaasin na po mga tugang nin puso. Nin hulita, gratitude is the memory of the heart. Matinog na po. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kang gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan na sa Ama, bago kang gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dahil alam, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satuang mga tao, asin huli sa tuong kaligtasan, nagilig siya hali sa kalangitan. Asin na nila man, huli ka ni Espiritu Santo, Kibiran Maria, asin na ni tao. Pinako pa sa krus para sa to,
kam panahon ni Poncio Pilato. Nagtius sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan. Asin suminekat sa langit, nagtutukaw sa tuo kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurang na nasing kagtaonin buhay, naggikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagdaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin nagalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Magranig kita sa Diyos Ama, nin mga duka asin para surug, nin mga napabayaan. Hagadon ta sa iya na bindisyonan, an mga tugang nyato na nasa laylayan kan sa tong komunidad, sa lambang kagadanan sa tong simbag, kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Naan simbahan dai maguntok sa pagsurog sa derechos kan indigenous peoples, asin padagos sa mga taman sa mga duka, asin daing sukat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pamibi. Naan mga lideres kan sa tong banwaan, ipautob nin matanos an mga lay na nangangataman sa mga katutubo, asin irespeto an sa indang kultura asin tradisyon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pamibi. Naan mga tugang niya tong nawawara ng direksyon sa buhay, huli sa kadukhaan, nalugod sa tabang kan mga tawong marhay an buot, maguswag an sa indang buhay, asin maaraman inda an sa indang derechos, asin kakayahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pamibi. Para sa satuya agabos na uya digdi, na maisabuhay niya to sa arualdaw na buhay, ang pagpahalaga sa indigenous peoples, asin pagtabang sa mga dukha. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pamibi. Ama, salamat sa imo aking si Jesus, nakatuod kan mga napabayaan asin mga nasa laylayan. Ang sa iyang halimbawa nin paglingkod asin pusong bukas sa gabos, maging sa mong arugan. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sa mong idinudulot sa imong kagurangan, bunga kang kinaban sa muyang pinagalan, lukos imong akon, asin pamanalun sa muyang akon, ang pagkamot Diyos sa mong idinudulot, pinok ni magkatao, bungagan sa imong pagkamot sa muya, lugos imong akon, asin pabanalon sa muyang akon, kahadean na langit nun. Sa muyang akon, kahadean na langit nun. Magpamibig ka mo mga tugang tanganing ang sakwa sinan sa inyong atang, maako malugod kan Diyos amang makakamhan. Ako un manlugod kan kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asing kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nakuhan mga pamibikan mga paratubod na may mga dulot na sakripisyo.
Ang aling huli kay ni mga gibonin maimbod na pagpamibi, makaabot kami sa langit no nakamurawayan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. as ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. O maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na kami dana sininsan sa magpasalamat sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos ang makakamhana dahil kasagpuran huli kay Kristo na sa mong kagurangnan siya na naherak sa mga sala ning tao, nagpakumbabang mamundag sa Birhen. Siya na nagtios kang krus, nagtaling ka sa mo sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon halik sa mga gadan, nagtao sa mo nin buhay na dahil kasagpuran. Kaya kaibakan mga angeles sa sinarkangheles, kaibakan mga trono sa sindominasyones, asin kaibakan gabo sa langit na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan dahil tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos din mga upo, Diyos din mga upo, ang langit asin daga, palugas imong kamurawayan, O sana, sa kaitaasan. Paladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangan, O sana, sa kaitaasan. Kagurangnan ikanagadan banal burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimili kami, kabanalakan ang bungkan sa inyong espiritu tanganin para sa mga maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan si Heso Kristo. Siya na sa lugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaw sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kayo. Tainyan sa kuyang hawak na idudulot para sa inyo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maning kali sa singgiraray pagpasalamat sa imo, tinaw sa iya mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kahi, tainang kalis kan sa kuyang dugo, pambago asin nanay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagot na ikaw mananaw. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanasin, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asing kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimayara kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsadaroon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakob sa bilog na pinabaan, tanganing malubos mo sa pagkamuot, kaibagan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kang gabos na klero. Siring mang girumduman sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kang pagkabuhay liwat,
asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, nangaling kay iba ni Santa Maria, Birhen ay nakan Diyos, si San Jose sa iyang banal na esposo, kan mga banal na apostol sa singgabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, magyomo asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya sin kay Banya, asin sa saya, sa imo Diyos sa mga makakaman, sa pagkasararo kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natugduan kan mga nagkakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amaya mo na yaon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdanong at kahanean mo, mangyarihan bukod mo sa daga, isiring sa langit. Ang samo kakalon sa rona, idaho mo sa buyaw-uyan, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buyan. Asin nare kami pagdara sa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga law niya mo, ang katulinongan, nangaling kami natabangan, kan sa imong pagkaheran, maging danay, natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos, nagapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maog magpaglaom, asin pagdatong kan samo, araligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imong kahanean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan,
Kristong kagurang nani ka na nagsabi sa inyong mga apostoles, katunungan winawalot ko sa inyo, sa kong katunungan tinataw ko sa inyo. Ano pagilingan sa mong mga kasalan, o diyan pagtubod kan sa imong simbahan, na simpapagkanig ko na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosob sa imong kabutan. Kana bubuhay sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurang nandanay na mapal sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan ko kamo ning katuninongan. Peace be. Cordero a Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaeraki kami kaeraki kami Cordero ang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaeraki kami kaeraki kami Cordero ang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban tawid kami Uya sa Yesu Kristo ang kordero kang Diyos, nagpapara ang mga kasalan kang kinaban. Paladan kitang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo ang magmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya huli sa iya asin sa ngaran niya. Inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo mahera ko na Jesus. Tauan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod ay ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ikanagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kaurihurihi, mabuhay ako sagod pa man sa kaibahan mo. Amen. Hawak ni Kristo. Amen. Ikaw sana kagurangnan sa mong puso paglaon
man. Lugod ika sa mga buon, tanganing buhay mi an makamtan. Ika sana kagurangnan, ika nagtatao sa muyayanin buhay. Ika sa mong linurukyaw, tanakan sa mong dalay na pagpasalamat. Ika sana o kagurangnan sa mong pusong paglaong kaugmaan. Ika sana o kagurangnan, maghahalin sa buhay mi, sagot pa man. Lugod ika sa mga buon, tanganing buhay mi an makamtan. Ika sana kagurangnan, ika nagtatao sa muyaning kusog. Kami nanay nasurugon sa samuyang mga kaluyahan. Ika sana o kagurangnan sa mong pusong paglaong kaugmaan. Ika sana o kagurangnan, maghahalin sa buhay mi, sagot pa man. Lugod ika sa mga buon, tanganing buhay mi an makamtan. Tanganing buhay mi an makamtan. Matindog na po. Mamili kita. Kagurangnan mapakumbawa kaming nag-aarang sa imong kadakulaan. Tanganing siring na pinabasog mo kami kan urog kabanal na hawak, asin dugo. Gibuhaman kaming makira sa buhay na Diyos noon. Huligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. And note, second collection, tabang niya to sa mga programa para sa mga indigenous peoples. Ikadua, kalinigan kan simbahan. Pinapagirumdum sa gabos na kaipuhan niya tong mantineron ang kalinigan kan sa tuyang simbahan. Kung igwa po kitang mga daranin bote, araw kan botelya nin tubig asin juice, asin man ang mga pinatusan nin pagkakan, bawal tabi iyan iwalat, makidarana sa nagiraray asin itapok ta sa tamang basurahan. Ang simbahan harong ning kagurangnan, bakong basurahan. Ikatulo, pagbunyag sa kapiestahan. Ang satong parokya magkakaigwanin pagbunyag.
In koneksyon sa nagdadangadang nakapiestahan kan sa tong patron sa maabot na Oktubre 24, 2022. Nagpuo na kita kan paglista sa mga interesado, asin ang seminar, gigibuhon sa Oktubre 22, alas 4 ang pagkahapon. Ikaapat, SRYG Recruitment. Nagahanap ang St. Raphael Youth Group nin mga buot maging miyembro kan sa indang grupo na buot magserbe sa simbahan kan sa indang talento sa pagkanta. Sa mga jóvenes sa interesado, hanapon sana si Herben Bayonito, ang presidente kan grupo kada Sabado, alas 5:30 an hapon, asin Domingo, alas 8 an aga sa laog kan simbahan, o kaya magpasiring sa opisina kan sa tong parokya. Ikalima, latest donors. Salamat sa mga nagdonar ka nakaaging simana. Sarong Anonymous, 1,500 pesos. Ang nagpapaisi asin nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Murillo, Kura Paroko. Salamat po. Ang kagurangnan mapal sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ido ko ang payo asin maghagad ng biyaya sa mahal na Diyos. Ilikay kamo nin Diyos na makakamhan sa gabos na pagalaman. Asin bendisyonan kamo ning gabos na karahayan. Amen. Itanom niya an sa iyang gataramon sa iyong puso asin panuon niya kamo nin kaugmahan na magdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan, danay na nakakamidbid kan matano sa sinmarhay. Sagkod na lumaog kamo sa indong langit nun na pamana. Amen. Bendisyon ang lugod kamo kan Diyos na makakamhan. Anama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo asin magpasalamat sa mahal na Diyos. Salamat sa Diyos. Happy Family Sunday sa inyong amin.